Buangh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo mienh muoz yiem longx nyei fai? Ih hnoi naaiv norm video naaiv yie oix faaux naaiv daaih gorngv caux mbuo mienh muoz-doic gorngv diqv dien waac oc. Se a'hnoi yie maaih norm video yie mingh lorz ndie wuov, yie mingh lorz ndie naaic se zungv mingh go haic nyei, youc aengx yuoqv nyei guonv mingh lorz gau, mingh lorz gau aengx lorz maiv buatc, lorz maiv buatc deix ndie naaic yie aengx hnyouv mv nqaai. Yie hnyouv maiv nqaai daaih ih hnoi yie oix faaux naaiv daaih gorngv diqv dien bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh naaic diuc ndie oc. Nqaang daaih mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo qiemx zuqc nongc nor, gorngv taux mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei nor, mbuo aengx mingh lorz daaih liouh zengv mbuo nongc oc. Dongh naaic diuc ndie naaic se ninh youc zorc duqv ziex nyungc baengc da'beiv ndau haaix dauh mienh muoz-doic zuqc nangh ngaatc, haaix dauh mienh muoz-doic zuqc nangh ngaatc haic mbuo zorqv diuc ndie daaih mbuo an mbuo beu zengv ninh youc longx. Nangh nyei doqc qiex youc, ninh nyei nangh nyei ndie doqc youc cuotv. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo mienh muoz da'beiv haaix dauh mienh muoz mbuo mingh giemc fai gorngv zunh maiv norm dorngx mbuo mingh laaix gaeqv jiou, mbuo nyei mbuo heuc zoux jiou wuov oc, mbuo gaeqv daaih nyanc ninh laengc zuqc mbuo, ninh doqc zuqc mbuo nor se mbuo youc nongc naaic diuc ndie mbuo zoux duqv ndie henv. Se dongh diuc ndie naaic, yie zingh dorng oix gorngv taux naaic se dongh diuc se yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov diuc baanx bien saanv wuov, ninh kungx maaih yietc kuaaiv normh caux zengv yietc norm ndoih. Wuov dongh diuc ndie naaic ninh youc mv hlang, hnoi deix hlang ziex se maaih mbuo naaiv yietc naamh dorn wuov nyungc wuov hnangv. Se aengx ninh nyei ndoih se hlo ndongc duqv mbuo nyei buoz-ndoqv nyeiz oc, ndongc duqv mbuo nyei buoz-ndoqv nyeiz hlo wuov. Yie beiv duqv se meih mbuo buatc ziex fai maiv gaengh nor se a'hnoi yie mingh lorz gau yaac mingh go nyei guonv zungv lorz gau lorz maiv buatc. Hnyouv maiv nqaai daaih ih hnoi yie oix faaux naaiv daaih caux mbuo mienh muoz-doic gorngv diqv dien daaih liouh zengv bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic hiuv duqv. Dongh diuc ndie naaic se baanx bien saanv beiv duqv se mbuo nyei mienh muoz-doic nyei deic-bung se fungc deix nor heuc oc. Dangh yie an zengv fangx naaiv, yie nqaapv zengv fangx dongh naaiv norm video naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo zieqv duqv dongh naaic norm ndie oc. Mbuo zieqv duqv daaih, hoz daaih mbuo haaix dauh qiemx zuqc nongc nor se mbuo lorz daaih mbuo nongc oc. Hnitv nor cingv taux mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc ndau wuov naaiv deix fangx oc. Mangc naaiv deix fangx daaih mbuo hiuv duqv dongh naaic norm ndie se haaix norm ndie, gorngv taux mbuo maaih nyei nor mbuo lorz daaih nongc oc. Laengz zingh. Naaiv oc, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv norm fangx naaiv. Naaiv se dongh yie oix gorngv dongh mv diuh ndie naaiv a'hnoi yie mingh lorz gau lorz maiv buatc. Se ih hnoi yie nqaapv zengv fangx naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc dongh naaiv norm fangx naaiv. Se dongh naaiv norm baanx bien saanv yie mbuo heuc zoux baanx bien saanv oc. Beiv duqv meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo heuc haaix nyungc. Gorngv taux meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo aengx ca'lengc heuc nor, fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev daaih bun yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz aengx bun yie aengx hiuv duqv camv deix oc. Naaiv ih hnoi yie oix gorngv deix dien dongh naaiv norm ndoih, dongh naaiv diuh ndie naaiv se yie mbuo heuc baanx bien saanv naaic se ninh zoux ndie youc henv. Naaiv se da'yietv nyei mbuo haaix dauh mienh muoz haaix norm dorngx mun mbuo zungv nongc duqv naaiv norm naaiv diuh ndie naaiv oc. Aengx caux zengv mbuo haaix dauh hnopv, mbuo hnopv mbuo zungv nongc mv diuh. Aengx caux mbuo hnopv daaih ninh yaac cuotv nziaamv nyei, ninh yaac nongc mv diuh. Aengx caux zengv mbuo nyei nzuih baengx mun, nzuih baengx pioux, caux zengv mbuo ndau wuov gangh hoc mun, gangh hoc mun mbuo zungv nongc duqv diuh ndie naaic zungv la'sic henv. Aengx caux zengv yietc diuh mbuo ndau wuov camv mienh muoz mbuo nyei gu'nguaaz mbuo maaih deix heuc fu'jueiv wuov oc. Fu'jueiv ninh faix mbuo buatc ninh nyanv nyanv wuov ninh maiv haih bieqc orv wuov, mbuo zungv zorqv diuh daaih ninh zungv yietc diuh ndie bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz oc. Aengx caux zengv yietc norm yietc diuh se dongh mv diuh ndie naaiv se ninh zoux haaix dauh mienh muoz dorngx haaix norm dorngx mun daaih huv, huv wuov zungv mbuo zungv dorh diuh daaih mbuo zoux ndie ninh la'sic henv oc. Dongh diuh baanx bien saanv naaiv mbuo liemh nzoih mbuo mangc naaiv deix fangx mbuo zieqv nongx oc. Nqaang daaih mbuo mingh haaix norm dorngx, haaix norm dorngx maaih nor mbuo aengx lorz daaih mbuo liouh zengv mbuo nongc orqc. Caux yietc diuh la'sic nongc zienv dongh diuh baanx bien saanv naaiv se nor camv mienh muoz maiv hiuv duqv. Naaiv haaix dauh zuqc nangh ngaatc nor se mbuo zungv zorqv diuh daaih mbuo zoux mbuo nomh daaih biou zengv dongh wuov nor dorngx. Ninh se yietc diuh ndie. Aengx maaih yietc diuh ninh zungv nongc zienh. Se nor mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo, mbuo gorngv ndau wuov haaix nyungc ga'naaiv laengc zuqc orqc. Da'beiv yietc buoqv se ndau wuov ziou laengc zuqc mbuo, mbuo nyanc ziou laengc zuqc mbuo nor se mbuo se dorh diuh daaih buov wuom daaih hopv se ninh se la'sic henv dongh dauh diuh มันเปียนสั้น naaiv oc. Mbuo kaaix liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo mangc zengv mbuo zieqv zengv dongh diuh ndie naaiv orqc. Se yie oix gorngv deix dien dongh diuh ndie naaiv, a'hnoi yie mingh lorz gau lorz mv buatc daaih yie yietc hnyouv mv nqaai. Hnoi yie ziux norm video daaih bun mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv se dongh naaiv diuh มันเปียนสั้น se ninh se yietc diuh ndie, ninh yietc zoux duqv ndie henv nyei orqc. Se yie oix gorngv an cuotv naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz haaix dauh zungv duqv buatc nyei, haaix dauh yietc zungv duqv mangc. Hoc daaih mbuo nyei dorngx mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nor mbuo yietc lorz daaih mbuo ganh ganh yietc duqv nongc orqc. Laengz zingh mienh muoz camv oc. Naaic se gorngv deix dien dongh naaic diuh ndie hnangv orqc. Naaiv ninh hitv, yie oix cuotv naaiv daaih aengx bun mbuo liemh nzaih mienh muoz-doic caux yie cuotv ndau daaih nziaauc dangh orqc. Maaih deix maaih ziex norm norqc nyei. Gorngv ndie camv nor mbuo mienh muoz-doic maaih deix yaac mv nangc oix. Lauh gorngv deix daaih haaix nor dorngx nongc duqv zuqc nor mbuo nongc, maiv zuqc nor mbuo liemh nzoih mbuo guangc guai. Naaiv ih hnoi, mv deix ih jiex hnoi mv dauh duqv nyeiz ninh nziec dorn daaih mingh, maiv mingh haaix lauh, go zuqc yiem biauv mangc. Gorngv liuz ndie hitv ziux diqv dien naaiv daaih bun mbuo mienh muoz mangc yie mbuo naaiv deic-bung orqc. Dongh ndorm duqv i bun hnoi gunv haih ngaatc jaax nyei, gunv haih nyienz a'nziaauc nyei. O naaiv, liuz norm siang caux an deix nyanc zeiv naaiv orqc. Naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo haaix dauh zungv nziex zungv hiuv duqv bei orqc. Naaiv mbuo nyei dungz da'beiv daaih mbuo nyei dungz, dungz nyei nziec duan. Nziec duan se mbuo se zorqv norm siang-ci caux deix zeiv an zeiv naaiv orqc. Mbuo liuz zengv, mbuo liuz zengv naaiv hnangv mbuo ndau tengx maaiz ndau wuov nyorx, maaiz kaav bun dungz duan orqc, maaiz nyorx bun dungz duan hopv maaiz kaav wuov. Se mbuo Iu-Mienh mbuo haaix dauh mienh muoz zungv deix faanh se dungz nyei nziec duan nor mbuo zuqc hnangv nor deix orqc. Beiv duqv meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo zuqc maiv zuqc, maiv hiuv duqv. O, nor deix jiex biaac ga'naaiv cuotv nzengc aqv. Jiex waaic aqv. O, guov cuotv aqv, dangh daaih, dangh daaih nzaaux. Naaiv orqc. Ih hnoi zungv yuoqv nzueic oc. Deix fu'nyimv za'gengh nzueic nyei, cuotv biangh nyei. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Yie nqaapv naaiv norm video yie mingh nzaaux dangh ndor a'ciangv wuov deix ga'naaiv wuov. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc naaiv norm video a'ciangv yie gorngv deix wuov ndie wuov baamh bien zaanv wuov, mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mbuo qiemx zuqc nongc nyei, mbuo nyei deic-bung maaih nyei nor mbuo mingh lorz daaih liouh zengv nqaang daaih mbuo qiemx zuqc da'beiv taux haaix dauh mienh muoz-doic zuqc nangh ngaatc fai mbuo nyanc liuz ziou laengc mbuo fai mbuo zorqv naaic daaih mbuo buov deix wuom daaih hopv oc. Diuh naaic se mbuo hnangv a'ciangv yie gorngv wuov, mbuo nongc nor mbuo zoux nqaai daaih zungv duqv, mbuo nongc nyiemz zungv duqv. Mbuo zoux nqaai daaih mbuo zoux muonc, zoux normh muonc daaih mbuo yaac zorqv deix wuom-mbueix an zengv hluqv i buo buon nor mbuo zorqv daaih hopv ninh yaac henv. A'ciangv dongh diuh baamh bien zaanv wuov oc. Se gorngv deix dien, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv. Haaix dauh mienh muoz-doic buatc norm video zungv nongc duqv zuqc nyei, yie gorngv naaic nongc duqv zuqc nyei nor mbuo liemh nzoih mbuo tengx like, tengx yie share daaih mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz yiem lungh ndiev duqv buatc norm oc. Yietc kaaix mbuo Iu-Mienh zungv duqv buatc norm video, duqv hiuv duqv naaic norm ndie, naaic diuh ndie, naaic norm nduaih, naaic norm diuh baamh bien zaanv ninh yaac zoux duqv benx ndie nyei nor oc. Laengz zingh mbuo yietc kaaix mienh muoz laiv se camv oc.